Yiwen yusa-d si lɣerba. Mi d-yewweḍ ar uxxam, yufa-d weltma-s tbeddel ayendin. Tuɣal tetturebba, teɛqel, rẓana, lmeḥsub-it tennerna di lmux-is. Yuɣal yuhem ansi s-d-yekka yakk wannect-agi. Isteqsa-tt, yenna-yas: "A weltma ɛzizen, ansi tewwiḍ akk annect-a?" Yuɣal tenna-yas i yellan i yellan. Lliɣ heddreɣ akked yiwet di Facebook, umbeɛd tesselmed-iyi aṭas n lecɣal, trebba-yi-d, à vrai dire. Tenna-yas: "Yerna mačči ala nekkini trebba, akk s kra n win i tt-itabaɛen uɣalen am nekkini." Tuɣal tqeɛɛed irkelli, tewwi abrid yelhan. Yuɣal yenna-yas: "Eh ben, tagini ilaq i tt-id-temleḍ, ilaq i tt-id-présentiḍ, i d-tawiḍ le contact-ines. Eh ben, d lɛibad am wigi i ttnasaben medden." Yuɣal tewwi-yas-d le contact, terra-ten en contact, yuɣal ihedder yid-s et tout, yenna-yas acu i yettmenni, tenna-yas irkelli, ikemmel yid-s, netta yuɣal ar Fransa, ihedder-d yid-s si Fransa. Yuɣal akken waḥed 4 mois, fixin-d un rendez-vous, yenna-yas ad nemlil deg umkan flan. Tenna-yas teqcict-nni: "A wlidi, nekkini nekk ad k-d-ruḥeɣ avec une tenue akkagi, ad k-d-rreɣ tajeǧǧigt tazeggaɣt dagini." Tenna-yas: "Mi d-twalaḍ kan tajeǧǧigt tazeggaɣt, ḥṣu belli d nekkini." Ilḥeq-d wass-nni, ad tt-yettraǧu deg umkan, argaz-nni yezwar, tameṭṭut-nni mazal ur d-telḥiq ara, ciṭ kan akkagini, tɛedda-d yiwet, d tamelḥant tinna. Mi ur d-terri ara tajeǧǧigt, iɣil d tinna, yuɣal ur teḥbis ara ɣur-s. Yenna-yas: "Mačči d tagi." Iṣber. Yuɣal ciṭ kan akkagi, tɛedda-d yiwet akkenni, meqqret cwiya di leɛmer, d tazurant akken cwiya, terra-d dagi tajeǧǧigt-nni, yediguti akkenni, xaṭer mačči akken i tt-id-imagini. Yuɣal amek, ad yuɣal deg wawal ula amek. Yuɣal ihḍer d yiman-is, yenna-yas: "Argaz yettwaṭṭaf seg yiles." Iqbel lecɣal-nni, yenna-yas: "Wellah ar akka teffeɣ-d akkagi, d wagi d lmektub-iw." Yuɣal iruḥ ɣur-s, yenna-yas: "Ṣafi d kemmini, nekkini d flan, azul fell-am, irkelli." Yuɣal tenna-yas: "Mi d-twalaḍ akka meqqreɣ di leɛmer, ur terwileḍ ara fell-i, wehmeɣ." Tenna-yas: "D lmektub-iw, d ayagi i yellan." Yuɣal tenna-yas tmeṭṭut-nni, tenna-yas: "Ihi," tenna-yas, "mačči d nekkini akked theddreḍ, tin akken akked theddreḍ attan daxel le restaurant-inna, tebɣa kan ad k-tjerreb." Tenna-yas: "Tura i d-tefka tajeǧǧigt-agi," tenna-yas: "Ruḥ ad tt-tafeḍ daxel." Yuɣal mi yewweḍ ar daxel-nni, yufa belli d tamezwarut-nni i d-iɛeddan, dɣa msefhamen, yuɣ-itt.